Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. «Таулу джуртумда» деб аталгъан бериуюбюзню башлайбыз. Бу бериуде техника тилни аслам хайырландырыргъа керек боллукъду. Аны ючюн да грушха этмегиз. Ана тилден башха тилни ангыламазлыкъ къарачайлыла кёб болгъа элле да, биз башха сёзлени къатышдырмай да турур эк. Интернетде бизни сайтыбызны, бериулени салыучу сайтыбызны джабхан этген элле. Ол бу Украинада баргъан къаугъа бла байламлыды. Андан бери бир джарым джыл да болад, джангы сайт ачыб, ары салабыз. Не келсин, кёб бериуюбюз анда къалыб кетдиле. Республикабызны, мында джашагъан адамланы юсюнден хапар айтхан болмаса, кишиге зараныбыз джетгенди деб да билмейбиз. Къалай-алай болса да, бериу ётюб кетгенден сора, заман кетсе да, къайтарыб тынгыларгъа таплыкъ бере эди сайтыбыз. Аны юсюне да, айтханыбызча, мингле бла бериулерибиз, талай джылны ичинде хазырлаб эфирге чыгъарыб тургъан бериулерибиз эски сайтда къалгъандыла. Аны ючюндю, сыйлы джамагъат, кириб, къайтарыб тынгылаучу бериулеригизни энди чыгъаралмагъаныгъыз. Андан хатадан да Аллах сакъласын. Бек анасы джыламаз дегенлей, бериулени хазырлагъан сагъатыбызда кёбюсюн кесибизде фондда сакълай баргъанбыз. Ол себебден кёзюу-кёзюую бла тас болгъан бериулерибизни къайтара барлыкъбыз. Джангыдан да тынгыларсыз, джангы къуралгъан сайтыбызгъа да тюшерле деген оюм бла. Алайды да, бу бериуюбюзню да алгъаракъ хазырлагъаныбыз болуб, къайтарыб беребиз. «Театрда джашауу» деген бериуге тынгылагъыз. Байрамукъланы Халиматны атын джюрютген республикан библиотекада белгили актёрубузну, миллет бирден сюйген актёрубузну, Ёртенлени Борисни юбилейине аталыб къууанч джыйылыу болду. Джыйылыуну хазырлагъан библиотеканы къуллукъчулары Бардыргъан Джазаланы Тамара болдула. Зал толу адамны ичинде Борисни джууукълары, тенглери, актёрну сюйгенле, таныгъанла, студентле бар эдиле. Библиотеканы тамадасы Хапчаланы Салых, Къарачай театрны баш режиссёру Тахчукъланы Борис, джазыучу, драматург Аппаланы Билал, Къарачай театрны тамадасы Гочияланы Руслан, режиссёр, актёр Тебуланы Шукур, суратчы, тарихчи Абайханланы Муса, музейни тамадасы Элкъанланы Умар, алим Боташланы Зинхара, дагъыда башхала уллу сый бериб сёлешдиле Борисге. Джыйылыу керти къууанч халда ётдю. Ол да къурагъанланы эмда Ёртенлени Борисни кесини кючю бла дерге боллукъду. Алай не ючюн айтама? Борисге сёз берилсе, не джыр бла, не назму бла, не монолог бла джыйылгъанланы кёзлерин ача эди. Керти актёр. Ма, сёзден, бу джыр бла кёб джерде атын айтдыргъанды Борис. Окъургъа кирген сагъатында устазланы да сейирсиндиргенди. Джырла деб тилегенлеринде, хар ким да бирча ангыларча, индий тилде джырлайым деб чам эте башлайды Борис. Ёртенлени Борисни сабий джыллары Орта Азияда ётгендиле, кеси Элтаркъачда тууса да. 17 джыл болуб, Ленинградда театрал институтха окъургъа киргени бек уллу джетишим болгъанды. Аны биргесине окъугъанла Хапчаланы Роза бла Тахчукъланы Борис чертгенден Ёртен улу кирмеген бир джангыз музей къалмагъанды Ленинградда. Ол сагъатда уа Ёртен улу алай уллу хали билмегени себебли, джаш адам болгъаны амалтын, Тохчукъ улу дагъыда башхала аджашыб къалыр деб къоркъгъандыла. Ол а хар кюн сайын дерсинден бош заманда музейлеге айланыб тургъанды, деб хапар айтады Тохчукъланы Борис бизни бла ушагъында. Энди мен Борисни таныгъанлы, Борис бла бирге окъуб, бирге ишлеб тургъанлы, ма 57-чи джылдан бери биргебиз. Институтха кирген заманда. Институтха келгенликде, энди биз иги онглу джашла эдик, 22, 21 джыл болгъанла, затла алай. Сёз ючюн, Клычев деб Канок бар эди. Ол, анга 27 джыл, меннге 22 джыл, Аджи-Ананбиге, анга да 22 джыл. Башха институтланы къоюб келген эдик биз. Мен немеде окъуйма, Алматада сельхозинститутда окъуйма. Аны къоюб, экинчи курсундан киргенем бери. А Борис а элде тура эди, къазакъ элде. Энди Къазахстанда чырт да ары-бери чыкъгъаны болмагъанды. Ол къазакъ элде окъугъаныча, ма алай окъуб, къазакъ тилин да билиб, ол къарачай тилин да къарыусуз биле эди. Орус тилин уа билмегенни орнунда эди. Сора 17 джыл болгъан джашчыкъ арабызгъа тюшеди да, а биз иги танг уллу джашауну да кёргенле, шахарлада, уллу шахарлада болгъанла, былай иги сынамыбыз болгъан адамла эдик. Ол джашчыкъны бирча сюйюб къойгъан эдик. Сора былай гитче къарнашчыгъыбызгъа къарагъанча къарай эдик. Сора барыбыз да анга не къадар былай джылы болургъа, не къадар аны джакъ болургъа, анга хаманда былай эс бёлюб турургъа, алай неме эте тура эдик. Сора институтда преподавателибиз Нина Петровна Панкова бар эди, актёрский мастерствону бере эди. Ол а Боречка деб, ма алай къучагъын ма былай этиб тура эди, аны юсюнде чырт да неме этмей. Бир да бир сабийине къарагъанча. Сора къалгъан педагогла да барды. Не бла тарта эди кесине бу, ма бу тазалыгъы, джюрегини тазалыгъы, иннетини тазалыгъы, кирсизлиги, андан сора ма бу ишге кесин бере билгени, ол затла болур элле, аны айырыб да ма бу неме, халаллыгъы. Мен мында тюкню къарасы кибик, мен аны мында бир харамлыкъчыкъ этгенди, не былайда къалай десе, бир терс зат этгенди, не да адамлыкъсыз зат этгенди деб эшитмегенме, кёрмегенме, ма алай таза, бир да кирсиз адамды. Сора ол тазалыгъы, кирсизлигин энди аны тёгерегинде болгъанла кёрелле да, аны бла багъалата да билелле. Сора актёр джанындан энди былай айталла, аланы бири дейле, ол эм игилени бири, аланы бири, эм иги дейме мен анга. Театргъа эм джашауун атагъан, эм иги актёр, эм неме, ма бу джууаблы ол артистлик чотха, затха да, не затха да джууаблы адам ма олду. Энди 50 джылдан артыкъны ишлейбиз бирге. Къалгъан актёрла анда, мында опоздать этген, спектакльни срывать этген, неме, аны срывать этгенле да болгъанла. А муну бир кере, ма бусагъатда да эсиме тюшюралмайма, алгъаракъда былай эсиме бир тюшюрейим. Бу къачан болса да бир кере былай бир ишге келмей къалгъанмыды, опоздать этгенмиди, кечикгенмиди бу деб, чырт да аллай затны эсинде джокъду. Ол сора ол спектакльлени ауруймуду, къалай, энди барыбыз да ауругъан да этебиз, кесекле да тиелле, сууукъ да болабыз. Температура бир кере 38 градус болуб тургъан, чыртдан да ёрге турургъа мадары болмай тургъанлай, барыб спектакльни ойнагъан эте эди. Ма аллай адамды ол. Джашауу да, тини, дини да муну театрда. Анга былай берилиб къалгъанды да, ма алай бусагъатха дерчи да барады. Энди онла бла рольланы ойнагъанды, эм иги эсимде къалгъан роль, биринчи ролюду. Ол Огъурлуну. Вот анда Огъурлуну ойнай эди, баш ролюн. Бек аламат ойнай эди, бек иги ойнай эди. Къараучуладан да бек уллу бюсюреулю бола эди анда. Идеология джаны бла эскирик болсала да, кёб спектакль барды да, джангыртсанг, бюгюн да сюйюб къарарыкъ. Аланы джангыртыргъа алай оюн. Мен, сёз ючюн, ма Огъурлуну мен салгъан эм. 10 джыл ётгенден сора Шахарбий салгъан эди, Алийланы Шахарбий. Дагъыда андан сора 10 джыл ётгенден сора Биджиланы Хасан салгъан эди. Хар 10 джылдан ол пьесаны салыб барабыз. Борис немеде биринчи Огъурлуну ойнагъан эсе, ючюнчю спектакльде, Хасан салгъан спектакльде Джанхотну ойнайды, уже къартны ойнайды энди. Энди къалгъан спектакльлени да былай неме этерге муратыбыз барды. Джангыртыргъа. Джангыртыргъа. А бусагъатда Аппаланы Билалны джангы пьесасы чыкъгъан. Бюгюнлюкню юсюнден, ма бу бизде джашауну юсюнден, энди аны репертуаргъа къошханбыз. Сора анда Борис, анда баш рольланы бирин ойнагъанды. Аны сентябрда чыгъарыкъ болурбуз. Борисге ма бюгюн кюнде, къууанч кюнде не зат теджерге болурсуз? Мындан саулукъну теджейме, андан сора энтда экибиз да былай театрда, театргъа, миллетге да джараб, театрны да кётюртюб, мындан ары да энгишге болмай, энтда талай джылны былай огъурлу ишлейик, табышлы ишлейик. Не этериксе, ма творчество джаны бла къатлайыкъ джетишимлени дерикме. Амин, Аллах, Аллах болушсун. Сау бол. Ёртенлени Борис не джаны бла да фахмулу адамды. Кёб билген, кёб затдан хапары болгъан адамды. Россия Федерацияны махтаулу артисти, халкъ бирден сюйген артист, кеси музейлеге, библиотекалагъа джюрюрге сюйгенча, юйю да алай тургъанлай музейди. Хапар, назму джазаргъа да ёчдю Борис. Джыйылгъанланы тилеклери бла окъугъан бир-эки назмусун сизге да эшитдирирге излейбиз. Насыбым кёз аллымда. Баргъан суугъа, джаугъан джангургъа, чапхан атха, джаннган отха, бешик тебретген анагъа, беллеу айтхан аммагъа, миллетибизни къучакълап, сакълап тургъан алтын, кюмюш таулагъа, бизге ана да болуп, эгеч да болуп, джашау нёгер де болуп, уллу ёхтемли берген, кюч-къууат да берген, дунияда эм ариу, эм сюйдюмлю кесибизни къарачай къызлагъа бёлмей, тохтаусуз къарап турурум келеди. Сизни махтарым да келеди, сизни бла махтанырым да келеди, сизге къууаннгандан къычырып джырларым да келеди. Ол бары да манга айтып айталмазча уллу насып береди. Сезимле. Кюнле барадыла бир-бири ызындан ашыгъып, айла барадыла окъ атылгъанча атылып, джылла барадыла чархда баргъанча чабышып, джашау барады тохтаусуз заманны сюрюп, заман да барады джашауну алгъа тюртюп. Эй, адам улу, къайры бараса, къайры ашыгъаса, аллай бир башынгы атып? Тохта да бир сагъыш эт, кимни къыйнайса, кимни къууандыраса, кимге насып бересе, кимни насыбын юзесе? Къаллай джолну сайлагъанса, не акъыл бла бараса? Аллах бла тилейме, иманынг бар эсе, бир кесек солу да оюмлаша кет. Мен джазама, джазама. Мен джазама, джазама, джити къаламны къолума алып, акъ къагъытны аллыма салып. Джазмай болалмайма, башымдан буйрукъ келсе, бир уллу ёхтем кюч, джаз, джаз деп, тюртюп тебресе. Кёлюме келгенни, кёзюме кёрюннгенни, къулагъым эшитгенни, джюрегим излегенни, джашырмай, бузмай, тюз болгъаныча къарыуума кёре тиземе. Менден кёп джазгъанла да бардыла, джазмай джашагъанла да бардыла. Ол биз джазгъан затланы ангыламагъанла да бардыла. Ким къалай эсе да, мен болалмайма ансыз, джазама, джазама амалсыз, кече-кюн да тохтаусуз. Бу сейир дунияда мени сёзюм бла бир адам, инсан абыныр джеринде абынмай къалса, къыйналыр джеринде къыйналмай алгъа барса, алай бла кемсиз джашау джолунда насыбын табалса, олду мен излеген, олду мен кюсеген, манга да олду къууанч, талпыу берген. Ёртенлени Борисни эртдеден таныгъан адамланы бири да Аппаланы Билал. Аппаланы Билал Борисни джазгъанына, ролланы ойнагъанына да уллу багъа берип сёлешди ушакъ этген сагъатыбызда. Борис мен джазгъан пьесалада, ол мен умут этгенча, адамланы образларын ариу кёргюзеди. Уллу ролланы да ойнап тургъанды. Ма буруннгу джыл Топчуков Борис салгъан «Къатын алмазгъа ант» деп комедияны немеге элтген элле, Къабарты-Малкъаргъа. Манга да кел дедиле да, ары бардым. А биринчи спектакль Нальчикни кесинде уллу залда кёргюзе элле. Ну, салып тебирейле да, сора Борис чыкъгъанлай, зал бирден къол къагъып тебирейди, харс уруп тебирейди. Анда аламат таныйла, мындан да ишлеп кетгенди. Мен алай этип актёргъа биринчи кере кёргенем. Андан бери да кёрмегенем, ары дери да кёрмегенем. Спектакль башланнгынчынга дери. Угъай, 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 бара тургъанлай, бу чыкъгъан сагъатда башхала ойнай тура элле. Бу чыкъгъан сагъатда ма алай этип тебирелле. Сый алайды, мында да алайды. Сора къайда да аламат таныйла муну. Кесини ишин аламат билген адамды. Муну бек кёпден бери таныйма. Назмула да джазады, джырлагъан да этеди. Тюбешиулеге бирге барып тургъанбыз, энтда барабыз. Аллай кёзюуледе да мынга айры уллу эс бередиле. Кесини энчи шартларына не айтыргъа болурсуз, адамлыкъ шартларына? Ёмюрде опоздать этмейди бир джерге. Айтылгъан заманда табылады. Ол адамны юсюнде эм иги шартланы береди. Андан сора ма мен сёзден бир джети-сегиз пьесам салыннганды. Къайсы къачан салыннганын билмей къалама да мындан алда. Сора тебирейме. Борис келтиред да, списокну аллыма салад. Къайсы спектакль къачан салыннганын, меники да болсун, башханыкъы да болсун, джазыб барады. Сора сурат алгъаны. Театрда спектакльледен, къайдам, актёрланы, затланы суратларын барын да алыб барады. Архиви бир толуду. Ол джаны бла да бизге бек иги джарайды. Сора мен газетге керек болса, суратланы, затланы андан алама. Бусагъатда 75 дегенлигибизге былай къарасанг, ол джетмеген джер джокъ денди да. Джылы заманда айланыб турады. Бошлукъ болгъанлай таулагъа кетди, тенгизге кетди. Къайда болса да айланыб турады. Джер-суу кёрюрге бек сюеди. Аллай адамды. Аллах мындан ары да уллу саулукъ берсин. Аллай адамларыбыз алай кёб тюлдюле. Багъалатыргъа керекбиз. Барыбыз да сюйген адамды. Ёртенланы Борис огъурлу тюрсюню болгъан, бетинде нюрю болгъан артистди. Аны тюрсюню аманлыкъчыны ойнаргъа келишмейди. Фахмулу артист диалогланы кеси окъугъаны бла да кёз ачды. Лопе де Веганы «Хитроумная влюблённая» деген спектаклинден капитан Бернанданы атындан сёлешгенине сиз да сюйюб тынгыларыкъсыз, бир ишексиз. 71 джыл болгъан капитан 16 джыл болгъан хоншу къызчыкъны тилей келеди. Ингир ашхы болсун, Белиса. Ингир ашхы болсун, Фениса. Мен капитан Бернардо, сизге чакъырылмагъанлай келгенме. Сёз ючюн, бир затчыкъны кесинг кёрдюнг кёзюнге. Хоншу болуп кече-кюн да джашаса, бир аламат тиширыучукъ къатынгда, джаш эсенг да, къарт эсенг да, не этгин, къалай къалсын кёзюнг анга къарамай. Тюзюн айтсам, джылым келген бир кесек. Къобуз кибик бетим джыйрыкъ болгъан. Уруслада кёп айлана, къан тёге, джашлыгъымы замансызлай ашырдым. Ансы алай къарт да тюйюлме. 71-ге кетген айда киргенме. Алайды да, тыш къарам айтханча болуп къалмай, джашды мени джюрегим. Джангы джетген уланладан къалмазча, къарыучугъум алкъын барды деп турама. Къапхачыгъым иги тангыдан тепдир, джукъларгъа да оздурмайма кишиге. Кесим энтда ат джерлерге боллукъма, тап юсюне индирме, хайт десем. Алайды да энди, Белиса, тилегими къабыл эт да, аяма да, къызчыгъынгы бер манга. Къызымымы дейсе, къызымы? О, бер къызынгы, уллу насып берликсе. Тюзюн айтсам, капитан, мени тилей келгенсе деп, акъылым алай эди. Да, Белиса, сени да хатанг джокъду, алай эсе да. Къызгъа илешген джюрегим. Алтындан да бек багъалы Фениса. Мен кетейим, къыйнамазма тансыкъ этип. Сен излесенг, къушча учуп джетерме. Ант этеме, ананг эшите тургъанлай, эли басхан джер къоймай юсюнгде, алтын, кюмюш, накъут-налмазгъа бёреп, хар кюн сайын гинджи кибик джасарма. Мындан ары ийнан манга, Фениса. Мен дунияда сени ючюн джашайма. Айтханыбызча, джыйылыу керти да къууанч халда ётдю. Джыйылыу бошала, Ёртенланы Борисни кеси бла этген ушагъыбызгъа тынгылагъыз. Театр сеннге не затды? Театр джашауубузну кюзгюсюдю десем да боллукъду. А манга уа театр джарсыуум да, къууанчым да, насыбым да, талпыныуум да, хар не иги затым да бары да театрды. Сюймеклик барды да, сюймекликни сынамагъан адам джокъду. Ма, сёз ючюн, сюйген къызынгы къалай эсе, сюйген джашынгы къалай сюесенг, ма, театрны да алай сюерге керекди. Театргъа бир джанына кетеме деп тебиресенг, ол заманда театр сени къыйнагъан этерикди. Бир 3 джылны, 4 джылны театрдан кетип, къайтама десенг, ол театрдан уже хапарынг болмай къаллыкъды. Ызынга киралмай къаллыкъды. Ол себепден театргъа былай фанатично берилип, былай сау кеченг, кюнюнг да аны сагъышын этгенлей. Бизде былай орта бёлюнмезге керекди. А бизде кёп адамла, фахмулу джашла, къызла кетип баралла. Хайыры да бек азды. Бир 6000-нге, 7000-нге ишлеялмай кетип баралла. Сора башха затла кюрешелле, бизнесде кюрешелле. А театрда къалгъан адамла, ма театрда ишлеп турабыз, ма Такъчукъланы Борис да ишлейди, мен да ишлейме. Дагъыда Хапчаланы Роза да ишлейди. Къарачайланы ючеулен къалгъанбыз. Тогъуз адам бар эди, энди ючеулен къалгъанбыз. Кетгенле джандетли болсунла. Ма биз, ма театргъа бютеу джашауубузну бериб, акъылыбызны, эсибизни да театргъа бериб, былай кертилей къалгъанбыз. Кертилей къалгъанбыз. Но, орусча айтсакъ, фанатикле болуб. Аны ючюн театрда ишлеб турабыз. А ол ишлеген ишинг, бизде Къарачайда бир иги сёз, ишигизден къууаныгъыз деб бир сёз. Ма ол, былай къарасанг, ма бизден, ишибизден къууанырча аллай затды. Ол сахнагъа чыгъыб, адамланы аллында адамланы кёзлерин кёресе, былай къарагъанларын билесе, къарагъанлары, тынгылагъанлары кёзюнге кёрюнюб, ол неден да багъалы болады. Ойнагъан актёр да насыблы болады, къарагъан къараучу да насыблы болады. Ол ма аллай сейир зат театрны иши. Таурухха киргенча кирсенг, аллай бир тереннге кирсенг, ол заманда театрны унуталлыкъ да тюлсе, къояллыкъ да тюлсе, ачха сразу деб да кеталлыкъ тюлсе. Ма кёчген сагъатдан бери ма 70 джыл ётдю, 70 джыл. Ол 70 джылны ичинде ненча артха кетгенбиз. Миллетибиз артха, ал кёчмей, ол 14 джылны анда айланмай турсакъ, кесибизни ата джуртда турсакъ, кёб затны алгъа барлыкъ. Ма бусагъатда бизни биягъында сёлешгенде айтдым, уллу адамларыбыз барды. Къочхарланы Къасботу, Семенланы Исмайылы, Джанибекланы Аппа, къайдам, Ёзденланы Абу, аланы джазгъанлары, аланы айтханлары кёб зат сакъланмагъан бусагъатда да. Аланы табыб, сакълаб, аланы пьеса этиб, театрда салыб, миллетге кёргюзтсек, ол бизге бек иги зат боллукъ эди. Къайсы рольну ойнарыкъ эдинг сюйюб? Мен сюйюб ойнарыкъ, ма, сёз ючюн, мени анам Къочхарладанды. Анам айтыучан эди. Ма Къочхарланы Къасбот бизни къойнуна алыб эркелетиб тура эди деб. Сора вот аны ролюн ойнаргъа да сюеме. Сора Семенланы Исмайылны. Отрицательная роль дейле да орусча. Эм бир ушагъыусуз, бир аман адамны образына кириб, аллай роль ойнагъанмыса? Былайда хар адамны, былай, орусча айтсакъ, типаж дейле. Сора бир адам былай бет сыфатына къараб, былай огъурлу адам кёрюнеди да, ол адамгъа ол келишмейди. Ол аллай аман адамны ролюн берсенг. Но менде болады, ма джашауумда бир 150-ге джууукъ роль ойнагъанма да, сёз ючюн, былай алыб къарасакъ, сабийлеге таурух ойнасакъ, мен бёрюню кёб кере ойнагъанма. Бёрюню ойнагъанма да, кёб болмай, биягъында Аппаланы Билал да айтды. Огъары Тебердиге барабыз да, анда школну ичинде сабийле да бардыла. Алкъын школгъа джюрюмеген сабийле бардыла. Алагъа барабыз да, биз къонакъгъа барабыз. Билал да, мен да, Чотчаев Ахмат да барады. Алайда сабийле бизге ариу кийиннген этиб, таурухтача кийиниб, тюрлю-тюрлю джаныуарланы кийимлери, бизге назму айталла. Къысха-къысха, устазлары юретгенле. Сора беш-алты адам алай этген. Сора да мен да тёзалмай чыгъама да. Сабийле, энди бизде бир спектакль бар эди, бир оюнубуз бар эди. Андан мен да сизге бёрюню джырын джырлайма дейме да, джырлаб тебирейме. Мен бёрюме, бек эршиме, тишлерими кёремисиз? Хар ким менден къоркъадыла, тюбегенни мен ашайма. Кёбсюнюб артха турмайма, хапып деб джутуб барама. Аллах, сенден мен тилейме, кече-кюнде мен излейме. Къозучукъну джибер манга, ох деб ашарма мен аны. Кёбсюнюб артха турмайма, хапып деб джутуб барама. Ау, ау, ау. Ма аланы джырлагъанымда сабийле ызындан чабыб келиб, ол сёзлени бизге бир бер деб, мен къысха джырладым, алайда тёрт куплети барды. Сабийле алкъын школгъа джюрюмеген сабийле. Ала джырлаб кюрешелле, ангылагъан этелле. Вот аланы, сабийлени эм алгъа, ма ол бешикден чыкъгъанлай, ма ала юретиб тебирерге керекди. Ансы школда уже кеч болуб, андан сора студентле болгъанда кеч болуб, адам кесини ичинде былай атасындан къаны бла, джаны бла келген неме, излемлиги болмаса, унутуб къалады. Мындан ары къарай, кесинги джашагъан джашауунга, кесинги ишлеген ишинге къалай багъа берирге боллукъса? Сора мындан ары да кесинге не теджерге боллукъса? Энди, Салима, манга багъаны къарагъанла берсинле. Мен кес-кесиме багъа бериб, къайдам, тюз ишни сайлагъанма деб, мен ичимде, кёлюмде аны этерге боллукъма, алай аламат этдим деб, биз театрда аллай чот. Былай мен этдим, мен джетдим, мен таугъа чыкъдым, неда мен космосха чыкъдым деб, былай тохтаб къалалмайса. Актёрская работа, вот, ма бюгюн эки шаг этген эсем, тамбласында андан да кёбюрек этерге. Былай кюн сайын бир зат къошулуб барыргъа керекди. Ма ол тин джаны бла, тин байлыгъы бла, ол джаны бла, адамлыкъ джаны бла, къайдам, фахму джаны бла, ма алай къошулуб бармаса, ол адам тохтаб къалса, ёлгеннге сана да къой. Ол себебден алгъа, алгъа, алгъа барыб турургъа керекди. Борис, мындан ары да излеминг да, талпыуунг да, учунмакълыгъынг да сёл болмагъанлай, хаман алгъа, тюз джол бла, мийикге чыгъыб барыргъа Аллах буюрсун. Аллах разы болсун, Салима, сен да ишингден къууан. Бериуню да Ёртенлени Борис джыйылыуда джырлагъан «Акъ тамакъ» деген джырдан юзюк бла тамамлайыкъ. Кенгни ариу файтонуна Байду да минер биргенге, эй, мен 100 файтоннга буйрукъ бергенме, сени биргенге тебирерге. Мен 100 файтоннга бардым, юйюнг аллына джол салыб, эй, отоу эсе, джалан аякълай чапханлай. Келдинг ариу файтоннга, хамут салгъан мотор атха. Эй, джай иссиледе безгек боллукъса, алып кетмесем наратха. Кел, атламагъын файтоннга, ой, къобуз согъа, чайкъала. Эй, ой, сол джанынгда кесим барлыкъма, соргъаннга джууап къайтара. Кел, атламагъын файтоннга, бирден минейик аудурмай. Эй, стол джашаугъа къаратып къоймам, Черномор ийнекле саудурмай. Стол джашаугъа къаратып къоймам, Черномор ийнекле саудурмай. «Театрды джашауу» деген бериуню муну бла бошайбыз. Аны редактору Къоркъмазланы Салима, звукорежиссёру Къобанланы Ансар. Эсен болугъуз.